Անճարը իբրեւ գիւղ կրնայ ըլլալ առաջուայ չափ բնակիչ ալ չունենայ, բայց անճարցիութիւնը, պայքարի դրօշակը վար չդնող յատկութիւնը չէ մեռած։ Լիբանանի պատերազմը շատ ահաւոր վատ ազդեցութիւն ունեցաւ Լիբանանի համայնքին վրայ ընդհանրապէս։ Անճարն ալ կրնանք մէջ դնել։ Անճարը երեւոյթ բացառիկ, շատ, շատ բացառիկ երեւոյթ էր ոչ միայն Լիբանանի մէջ, հայութեան մէջ ընդհանրապէս Անճարը եզակի իրողութիւն էր, եզակի երեւոյթ է եւ դեռ է, ոչ առաջուան բանով, ազդեցութեամբ ու ազդեցիկութեամբ, դեռ է։ Հիմա պատերազմին եւ այլն, տնտեսական դժուարութիւններուն ժողովուրդը թողեց գնաց, անճարցիներուն մեծ մասն ալ թողեց գնաց, բայց Անճարը ուրիշ հետաքրքրական բան մը ունի, Սագօ։ Ամէն տարի, երբ որ Մուսա Լերան հերոսամարտը կը տօնեն, Անճարի հրապարակը պաստառ մը կը դրուէր. «Մենք լեռն ենք տակաւին, թող գայ թշնամին, թող ետ գայ թշնամին»։ Թող ետ գայ թշնամին։ Հիմա Անճարը կրնայ ըլլալ առաջուայ փայլքը, հմայքը չունի Լիբանանի պատերազմներուն, տնտեսական տագնապներուն պատճառով ժողովուրդը թողած գացած է, բայց անճարցիներուն մէջ այդ լեռներէն վար չիջած, այսինքն պայքարի դրօշակը վար չդնող յատկութիւնը չէ մեռած։ Անճարը իբրեւ գիւղ կրնայ ըլլալ առաջուայ չափ բնակիչ ալ չունենայ, բայց անճարցիութիւնը ինչ որ ձեւով, չէ, գենետիկ, ծինաբանական շարունակութիւն մը ունի սերունդէ սերունդ, որ հպարտութեան նաեւ աղբիւր է եւ երեւի այդ է պատճառը, որ կը շարունակուի այսպէս։ Գիտես, շրջան մը եղաւ, որ ձեր սերունդը յատկապէս, ես կը յիշեմ, վաղ պատանեկութեան օրերուն, կարծէք Անճարը արիւնատար երակը դարձաւ մեր նոր մտաւորականութեան, որուն մէջ նաեւ քու անունդ կար եւ քու ընկերակիցներուդ կամ ընկերներուդ անունը կար։ Շատ մեծ երազներ կային այն ատեն եւ մտաւորական ըսածդ նաեւ յանձնառութիւն մը ունէր այդ բոլորին առընթեր։ Այսօր շատ բան փոխուած է մեր կեանքին մէջ։ Քեզի համար այդ յանձնառութիւնը ի՞նչ է, ի՞նչ կը նշանակէ։ Շատ հետաքրքիր, բարդ հարցում տուիր, պէտք է բարձր մտածենք միասին աս մասին, Սագօ։ Տես, մեր ժամանակ, երբ որ մենք կազմաւորուէինք Լիբանանի մէջ, Անճարի մէջ աւելի պատանի, երիտասարդ, փոքր տարիքից մինչեւ այսպես ասած պատանեկան, նախաերիտասարդական տարիքը, երազները շատ աւելի մեծ էին մեր, քան նոյնիսկ մեր երեւակայութիւնը։ Հայաստանը ազատագրելու, Հայաստան աշխարհը վերստին հզօր դարձնելու, այսպես երազներ ունէինք, ինչու, որտեղէն կու գար ատի, ուրիշ թեմա է, կը խօսինք, բայց մեր սերունդը, կարեւոր մէկ հատուած մեր սերունդէն այդ ոգիով, այդ տրամադրութեամբ, այդ երազներով մեծցաւ։ Հիմա ի՞նչ մնաց այդ գաղափարական այդ շարժումներու մէջ մտնել ելլելէն, ի՞նչ մնաց այդ երազներէն, ի՞նչ մնաց, տարիքը ահաւոր բան է, տարիքը երազներդ կը յղկէ, գաղափարներդ կը փոխէ, երդումներդ, սիրո խոստումներդ, խոստովանութիւններդ, հաւատքդ վերատեսութեան կ'ենթարկես, ուզես կամ չուզես, տարիքը կը հասունցնէ, կը փափկացնէ եւ աւելի իրապաշտ կը դառնաս։ Երեւի այդ ամբողջ այդ գաղափարական, այդ հոգեւոր, մտաւոր, այդ բոլոր շարժումներէն մնաց յանձնառութիւնը, դրական բան մը ընելու։ Քու շրջապատիդ մէջ, քու հայրենիքիդ մէջ, քու գիւղիդ մէջ կը փոքրանայ, որովհետեւ կ'անդրադառնաս, որ երիտասարդական խանդավառութիւնը եւ իրականութիւնը երբեմն հեռու են իրարմէ։